Ena Yerusalemu wenena yauti mate eti loti lamo. Wea ofenune, loti lolo amomaya monda amaya nemoyae. Nendito ka oroto korimo ya mono hiamba weyate ka lo fuko endama mominai. Ya mona la koramoya kotika fo irifimera mi we Kristo ne, loti korafe. Yesu oroto pia mi embaya hori minomba. Goti irifimera mi we Kristo fendenami. Ya embara ya korife ande nangolone, loti alai. Etiti lamo yamu Yesu kafo ya ferenganga kuria inumuna namba ya kamono api ngirimbi minoto lo faka loto limo. Linate kofe loti ne etinamo oroto piomo embaya hori minone. Lafa lo momoya nanimo sene murune tikorito lo mamo mone. Mona ona kura ambonga nemoya kafo nirifi meraito lo momone. Indo amomu ya linate kati gife loti kolamai. Namo ya imura muruna ke manauti nirifi meraito lo momone nako. Namo yefe lo minowe, lotorie. Kawa etirimo munera vie tenune, loti lafa. Kabenara o ya ofenda mami, yamu ani keina ito furitai. Ena wenena fa wenena muki ya te Yesu gorigi kito umuti eti loti lo minamo. We ama ya kafoneta gofawa mwara lirimbi, minami ya ngoti irifimera mi we Kristo ofende nami ya kafo we ama oru ashimao ende toya oru oroto pinangorife, loti alai. Ena wenena mau minamo ya te kawa amomu momona oti kumomo fiti latoya falesi we ya te goriti. Goti yokiragi umumu amo we kiambani we yaki ya lokori favori oti. Yesu ya nera fiendalo. Loti ferengaga kuria inumuna namba kimiwe ngirifimera to wamo. Yamu Yesu kafo eti lotolimo. Namo kamena lina efema lina teki minoto nirifimera mi we minaindoka itimbinangolowe. Itimboneto linate namo mumoni wiriti oru oroto piti ne amenangirai. Indo uto minenando ya linate ma amunangirai. Longimaye. Longimaito yuda wenena ya te eti loti lokori favoriamo. Wewa ya engareka wange to monira wirito oru oroto piamenumo karie. Yuda wenena te giriki mikaro minomo wandoka ya uto giriki wenena kamono longi minai lotogori torife. Moni ne wiriti oru oroto piti ne amenangirai. Loto indo unando yaro ya ma amunangirai. Loto rimo ya engaidanamulie. Lotia lokori favoriae. Ena yuda wenena ya te fori minomo diti mino furi lenune. Loti wenena maunamba namba witi minato. Yesu kafone dito minoto ka amua witolimo. Maya te no mukori nawa moya namodoka otine nawai. Indo maya te goriki kito numu minenawa moya muka mono rufu anina yau eti loti wiamo. Yaindana amo wenena ya no fia yaindana oto seni muruningu. Oru oroto pi kedageto no yaindana oto lumutoko minenangolie. Loti awia mone. Loto. Hawa libo ya una yamulie. Indo mona wa etitone. Yesu koriki kito umamo wenena ya una ferengangan giminae. Loto ya Yesu kamenaya lo ya hosinau la menara rudo ya itimbito indamainako. Ya una lomama mine. Indo wenena ya ka ya olangu ya uti mate Yesumu etiramo. Amo ya profeti yama onane lato. Indo mate amo ya gotika fo irifimera mi we Kristo ne. Lato indo eriringareka yauti mate furitaro. Kristo yang gareri mikaro oroto pinami nefe. Kristo yang debiti numuna ateran betriemu. Yaron debiti ufafi ami wenena yauti oroto pinangorie. Loti ka mono rufuau ya eti loti via momane. Loti lanako. Wenena muki ya amomu ka airo loti foki firinga oti. Lilingate nera ofenune. Loti lafa ani keina ito furo endae. Ena ferengaga kuria inumuna namba kimiwe ya ngoti yokiragi umamo wegi ambani we indo falisi we minando ya itimbiti wato longao geneti lamo. Linate nenditi olamo ti faifae. Loti longa ato. Kimiwe ya te ka itimbiti lamo. Ena wewaga limo ya indana oti komuma anda monenako. Loto olamo to faifa one, lato. Parisi we ya te ka itimbiti longimamo. Linate ya ki ya gotiwi aife.
Kiamba we namba yauti indo farisi we lamondo katia ma goriki kito umombe. Yama eti amoni monefa. Wenena fa wenena mau minamo yama lomera migaya holamoti. Goti omuna rogo pauna amo wenena yama kogoriki kito umae. Loti alai. Eti rato ena koinanimbo we ma nikondimasi. Yagomu Yesu nendo wimo we ya eti lotolongi mami. Linate we ma monara ya longa o endeti golamoti. Indo monara no samami e amoti. Lifi maga longi mina wa moya maintanaie. Eti alo. Loto lo mera miga lufua wianguya u eti loto nemonefe. Eti to mina maye. Lito. Koinarafo motaya teka eti loti timbiti lamo. Ena. Jamo ya kingariri mikaroti ambe. Kamono lufua ya gato togolo. Profeti ya gariri mikaroti oro topiawe na wamone. Loto nemo ya golo. Loti lai. Eti loti upatoti numuningu wai.